Odok ngosin haju asu, jodi producer dé jodi aropé momi kutumma aimapé lumur tang mílo ngosin logot asu, bí punishment pabo lagibo. Ngosin logot asu, moiyo sath dim. Bí jodi producer dé bím jodi relationshipot thaki pelai bím relationship lo dula, bím aipé métoka, ba bíkképé okoi aiman agerko gertoka, odopak bím video dé mimoyé émna bím jodi lukkai mílo, ngom bí kapil loge loge lubitoman. Ngo tu bím tatka, nom producer dé okoi ludang né, aima okoi ludang né émna bím ngo bím lamni lamko tatka. Bí kintu ngom édém kapil lubisutoman. Loge loge tu bí lubisub lagi dagai. Ek bhule. Ngok bhul dumílo ngo nolum khema khujiyé. Édé botté nagom mang 10 bar ko édémpin khema ém khujila dak. Atisin mang ngo bhul ém imílo ngo ngokké Mising réngam, appíng Mising réngam, kumbasurong, sodiya toka boribo miuna takham réngam amai. So, ngo finally guys, so ngo mane mayum malo Goa puito bong, so finally sé ngo Goa amo sodung. So, sokgung ké sé video sém bipam na maro. So, nolu Mising réngam, so nolu appíng kinda do platform no. So, ngolukké Mising artist longko mane Momi Kutum Kala aru Rekha Dole baiké call recording ene bina mane jat jat viral aru mane so nolu social media platform lo kai rupa Facebook ba YouTube lo appíng kai rupa. So, édém ngo agote in bonai ké call recording Momi Kutum kolok, so bíkkolok mane call recording igela. So, nolum appíngém lubika. So, odokké siro Rekha Dole ké ngo video clip ko pato. So, édém nolum appíngém léngkan bam na marung mane Rekha Dole ké bhul lagane, Momi Kutum ké bhul lagane, sékkadan bhul lagan, aru édém appíng kabola last dop video skip kala toka. So, odokké Chitra Boli YouTube channel sém séko séko anopé gyaru je, channel sém subscribe likte, logote bell icon dém all button press likte. So guys, video sém arambho bom na bai kapéna deri mílo kabo mai, so. Appíng Mising réngam ngo kumpasudung, Rekha Dole Pegu bí ngo. Réngama silokké video sém bonainam karon sé sémpé. Appíngé supak talla dupé ngoluk bíro bírmang Mising réngam ané abu appíngé na. Karon ajoko ngolukké controversy ko solil dung. Momi Kutum kélang ngokké odokké Biju Patir ké. Édém social media lo appíngé alosona dung baru. Ngom sin aimang émdung, Biju Patir mé sin émdung. Momi Kutum mé sin aimang émna bím sin lunna ludung aku anyi daggom. Odokké appíngé édém tu alosona ipai ai, kiba eta খেলি মেলি হৈছে, sékai bí kinpídung, sékai bí kinpímang. Aiyop doyidém, aro agom dém, akoné kindung, akoné kinmang, kinman kídídé ভুল বুজাবুজিত থাকি পেলাই, ngom aimang émdung ba sékai mé aimang émdung édémpé solikam suldung aipé. Ngo actually, sékom sin aimang méla ba ngo bottapé mésula, ba ngoluk Mising bíro bírmang YouTuber ko kídém ngo aimang méla sékom sin, ajipé méla ngo noluk agom kídok reply ém ngo bimapé silo olop dumang. Appíngémé ngo aíkémpé médak, bíro bírmangémpé médak appíngémé, sékom sin ngo édémpé honman mapé imang ba aimapé mémang. Doyi sém okkok kom duji ba séko kapé kapé luduji ajoko ngo tanmi popé. Karon okoiko sékai bí homalosona dung émnai ngo édém bagémpé noluk answer ko ba agom dok uttor ko ngo bagémpé bikupé émna, bagémpé bilas sukunam dé hin ngokképé ajok bhul dangnampé médak ajok ngo tanmi kami popé émna ngo silo olop dungai. Doyi dé sémpé réngama ngo eibar sé ngok Solin Mosti émnam gan sém ngo video ko ipé émna dagrop dak loge loge ngo Momi Kutum mé agot dokké boi mélungai, bí বহুত ভাল ছোৱালী এজনী। Bí comedy video mila ngolukké ukum do porok adin dém doga sugela, apo dém tíngga sugela. Odokké no ek adin dém doga sugela, misayalla bím video dém imotoma. Édémpé mang réngama, ngo odok answer ém bikaku aro. Ngo bíkko do porok dém okol porok dém saptom nohoi. Ngo Dhemaji appí sokké producer lé ngolu, producer kídídé ngolu appíngé gari ekhon ko je bomna bíkkotom ngolu in khoros lage ka, eitu to sabo lagibo. Édé gínan gari dok khorosa dém ngolu sage porok apir ko ba pirnyi ko regel tola dung apéman ngo tu bíkkol dolil gímang émna YouTuber ko kídí dok lunam dém ngo reply ém bikaku ngom adin dém doga sugel ibotom émna lungalo ngo dém dolil gíma. Bíkkolopé ngo bím aipé mélarung bím ngo heroine pé layé émnarung ngo mél gíka. Bík okum dopé Momi Kutum ké okum dopé. Odokké édémpé ngolu ek hopta 7 din besike par hoy mane ngolu appíngé Momi mé ngo phone dung, odokké producer dé hin ngom phone na appíngé lupo kam sol তেনেকে আৰু ধুনীয়াকে ngolu কথাবোৰ আলোচনা কৰি থাকোঁতে bínyik majot sage producer dokkélang Momi bí bínyikan je Momi bí sin ngok loi pelai producer dé magbom dak karon Momi bí Kutumé ngo doleyé producer dé Patiré. Édém pinamé odokké Producer dé okolai bímsin yíngne émna gokdak, ngomsin producer dé yíngne émdak, Rekha yíngne émdak, Momi mésin yíngne émna gokkang ngok bírmé bidak émna. Teneke aru okolai yigo magbo émna bíni ganné Momi bísin magbo émna bísin okolai yíngne émna bíning majot bíni ganné okolai dhemali kam sol okoi lukasong lumasong odém raija kinmang. Odokké Momi bí ngok video do majot do ludak baiya, ngo noluk video dém igela, aimola elang ngo ba, aiyelang odémpé ngo ila elang, oinukoi matobo pon émdak do ngo ekbar ko bím tatka. Momi nom sékai rokhai dang ne, na nokké boyfriend dung ne, nom boyfriend rokhai dang ne, video sém iyobo émna. Nom sékai rokhai dang ne émna ngo ayep tatka nai nom producer do okoi ludang ne émna. Bare bare ngo tatka nom sékai aimap ludang mílo lutok. Karon ngo producer dém, producer hé ngok ageré ngok project, ngokkésin hak dung so ngokkésin odhikar dung, je ngo sékom actress pé lain, sékom actor pé lain, ngokkésin odo odhikar ase ngo lunané. Ngo nom sompurno aipé mél goktang ngok video simoye émna. No bare, no maje maje ige ma abo imanggo ma iyepé émna lunam karon do okkon nom producer do okoi ludang ne émna ngo bím majot do lemni lemko tatka, bí dém bulum ngom okkomsin lutomang kintu. Bí jodi producer dé bím jodi relationship ot thaki pelai bím relationship lo dula, bím aipé métoka, ba bíkképé okoi aiman ager ko gertoka, odopak bím video dém imoye émna bím jodi lukkai mílo, ngom bí kapil loge loge lubitoman. Ngo tu bím tatka, nom producer do okoi ludang ne, aima okoi ludang ne émna bím ngo bím lemni lemko tatka. Bí kintu ngom édém kapil lubisutoman, loge loge tu bí lubisub lagi dagai. Ei, ngok mote na ngo okolai lumure dusong réngama ngo kinmang nolusin mémikal katok ngok agom dém. Ngo bím bare bare tatka nom producer dé okoi aimap ludang mílo ngom lubisulang. Ba sékai ludang mílo aima ka, sékai kanying émdang ne, sékai kapoda émdang ne, no agém édémpé lusuyok. Ngo nom imoru émna ngo édémpé luka. Odokké bí hei mote aiye émpam baiye émna. Odokké édémpé lula keidinman gol tenekai producer dé phone dupé bím. Bísinei phone dupé magbo émna bulu ngo édém kinmang odokké. Producer dé ngom longé konom lukang. Yingna Momi Kutum ma Rekha producer, Momi Kutum ma practice lagang ekbar ko goktok. Gokgela, rehearsal ko ipo paye, karon rehearsal imapé ipé mílo time ém dekko lagidak so.